Yeah, hold on, let me check this out. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباءهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون
وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أتخذ من دونه آلهة يردن الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم أفلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل السابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاع إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم انفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا ونطعم لو يشاء الله أطعما إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أحد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضلنا منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تاكلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنا يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نؤمره ننكس في الخلق أفلا يعقلون وما عل- وما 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 علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وظللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم
إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم ير الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحيي الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول لهم كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن فاطمة الزهراء عليها السلام بنت رسول الله صلى الله عليه وآله أنها قالت دخل علي أبي رسول الله في بعض الأيام فقال السلام عليك يا فاطمة، فقلت عليك السلام. قال إني أجد في بدني ضعفا، فقلت له أعوذك بالله يا أبتاه من الضعف. فقال يا فاطمة ائتيني بالكساء اليماني فغطيني به، فأتيته بالكساء اليماني فغطيته به وصرت أنظر إليه وإذا وجهه يتلألأ كأنه البدر في ليلة تمامه وكماله. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسن عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه. فقلت عليك السلام يا قرة عيني وثمرة أفوادي. فقال يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم إن جدك تحت الكساء. فأقبل الحسن نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه يا رسول الله، أتأذن لي أن أدخل معك تحت الكساء؟ فقال وعليك السلام يا ولدي ويا صاحب حوضي قد أذنت لك. فدخل معه تحت الكساء. فما كانت إلا ساعة وإذا بولدي الحسين عليه السلام قد أقبل وقال السلام عليك يا أماه. فقلت عليك السلام يا ولدي ويا قرة عيني وثمرة أفوادي. فقال لي يا أماه إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة جدي رسول الله صلى الله عليه وآله. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فدنا الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جداه، السلام عليك يا من اختاره الله، أتأذن لي أن أكون معكما تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي قد أذنت لك. فدخل معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني أشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة أخي وابن عمي رسول الله صلى الله عليه وآله.
فقلت نعم ها هو مع ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال له وعليك السلام يا أخي ويا وصيي وخليفتي وصاحب لوائي، قد أذنت لك. ودخل عليا تحت الكساء ثم أتيت نحو الكساء وقالت السلام عليك يا أبتاه يا رسول الله، أتأذن لي أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك. فدخلت تحت الكساء، فلما اكتملنا جميعا تحت الكساء أخذ أبي رسول الله بطرفي الكساء وأومأ بيده اليمنى إلى السماء وقال اللهم إن هؤلاء أهل بيتي وخاصتي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يؤلمني ما يؤلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم ومحب لمن أحبهم. إنهم مني وأنا منهم، فاجعل صلواتك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأذهب عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سكان سماواتي، إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلكا يدور ولا بحر يجري ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبرائيل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعدن الرسالة، هم فاطمة وأبوها وبعلها وبنوها. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال جبرائيل يا رب أتأذن لي أن أهبط إلى الأرض لأكون معهم سادسا؟ فقال الله نعم قد أذنت لك. فهبط الأمين جبرائيل وقال السلام عليك يا رسول الله، العلي الأعلى يقرئك السلام ويخصك بالتحية والإكرام ويقول لك وعزتي وجلالي إني ما خلقت سماء مبنية ولا أرضا مدحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيئة ولا فلك يدور ولا بحر يجري ولا فلك يسري إلا لأجلكم ومحبتكم، وقد أذن لي أن أدخل معكم، فهل تأذن لي يا رسول الله؟ فقال رسول الله وعليك السلام يا أمين وحي الله، إنه نعم قد أذنت لك. فدخل جبرائيل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء من الفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا، ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وحفت بهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا.
فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وفاز شيعتنا ورب الكعبة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله يا علي والذي بعثني بالحق نبيا واصطفاني بالرسالة نجيا ما ذكر خبرنا هذا في محفل من محافل أهل الأرض وفيه جمع من شيعتنا ومحبينا وفيهم مهموم إلا وفرج الله همه ولا مغموم إلا وكشف الله غمه ولا طالب حاجة إلا وقضى الله حاجته. فقال علي عليه السلام إذا والله فزنا وسعدنا وكذلك شيعتنا فازوا وسعدوا في الدنيا والآخرة ورب الكعبة. اللهم صل على محمد وآل محمد. رحم الله. نقرأ الفاتحة. Can you run the document slides? Yes. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك برحمتك التي وسعت كل شيء وبقوتك التي قهرت بها كل شيء وخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء وبجبروتك التي غلبت بها كل شيء وبعزتك التي لا يقوم لها شيء وبعزمتك التي ملأت كل شيء وبسلطانك الذي على كل شيء وبوجهك الباقي بعد فناء كل شيء وبأسمائك التي ملأت أركان كل شيء وبعلمك الذي أحاط بكل شيء وبنور وجهك الذي أضاء له كل شيء يا نور يا قدوس يا أول الأولين ويا آخر الآخرين. اللهم اغفر لي الذنوب التي تهتك العصام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل النقام. اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم. اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء. اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء. اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطيئة أخطأتها. اللهم إني أتقرب إليك بذكرك وأستشفع بك إلى نفسك وأسألك بجودك أن تدنيني من قربك وأن توزعني شكرك وأن تلهمني ذكرك. اللهم إني أسألك سؤال خاضع متذلل خاشع متضرع أن تسامحني وترحمني وتجعلني بقسمك راضيا قانعا وفي جميع الأحوال متواضعا. اللهم وأسألك سؤال من
بك عند الشدائد حاجته وعزم فيما عندك رغبته. اللهم عزم سلطانك وعلى مكانك وخفي مكرك وظهر أمرك وغلب قهرك وجنت قدرتك ولا يمكن الفرار من حكومتك. اللهم لا أجد لذنوبي غافرا ولا لقبائحي ساترا ولا لشيء من عملي القبيح بالحسن مبدلا غيرك. لا إله إلا أنت سبحانك وبحمدك ظلمت نفسي وتجرأت بجهلي وسكنت إلى قديم ذكرك لي ومنك علي. اللهم مولاي كم من قبيح سترته وكم من فاضح من البلاء أكلته وكم من عثار وقيته وكم من مكروه دفعته وكم من ثناء جميل لست أهلا له نشرته. اللهم عزم بلائي وأفرط بي سوء حالي وقصرت بي أعمالي وقعدت بي أغلالي وحبسني عن نفعي بعد آمالي وخدعني الدنيا بغرورها ونفسي بخيانتها ومطالي. يا سيدي فأسألك بعزتك ألا يحجب عنك دعائي سوء عملي وفعالي ولا تفضحني بخفي ما اطلعت عليه من سري ولا تعاجلني بالعقوبة على ما عملته في خلواتي من سوء فعلي وإساءتي ودوام تفريطي وجهالتي وكثرة شهواتي وغفلتي. وكن اللهم بعزتك لي في كل الأحوال رؤوفا وعلي في جميع الأمور عطوفا. إلهي ومولاي وربي من لي غيرك أسأله كشف ضري والنظر في أمري. إلهي ومولاي أجريت علي حكما اتبعت فيه هوى نفسي ولم أحترس فيه من تزيين عدوي فغرني بما أهوى وأسأله على ذلك القضاء فتجاوزت بما جرى علي من ذلك بعض حدودك وخالفت بعض أوامرك فلك الحمد علي في جميع ذلك ولا حجة لي فيما جرى علي فيه قضاؤك وألزمني حكمك وبلاؤك. وقد أتيتك يا إلهي بعد تقصيري وإسرافي على نفسي معتذرا نادما منكسرا مستقيلا مستغفرا منيبا مقرا مذعنا معترفا لا أجد مفرا مما كان مني ولا مفزعا أتوجه إليه في أمري غير قبولك عذري وإدخالك إياي في سعة رحمتك. اللهم فاقبل عذري وارحم شدة ضري وفكني من شد وثاقي. يا رب ارحم ضعف بدني
ورقة جلدي ودقة عزمي، يا من بنى خلقي وذكري وتربيتي وبري وتغذيتي، هبني لابتداء كرمك وسالف برك بي، يا إلهي وسيدي وربي، أتراك معذبي بنارك بعد توحيدك وبعد من طوى عليه قلبي من معرفتك ولهج به لساني من ذكرك واعتقده ضميري من حبك، وبعد صدق اعترافي ودعائي خاضعا لربوبيتك، هيهات أنت أكرم من أن تضيع من ربيته أو تبعد من أدنيته أو تشرد من آويته أو تسلم إلى البلاء من كفيته ورحمته. وليت شعري يا سيدي وإلهي ومولاي أتسلط النار على وجوه خرت لعظمتك ساجدا، وعلى ألسن نطقت بتوحيدك صادقا وبشكرك مادحا، وعلى قلوب اعترفت بإلهيتك محققا، وعلى ضمائر حوت من العلم بك حتى صارت خاشعا، وعلى جوارح سعت إلى أوطان تعبدك الطائعة وأشارت باستغفارك مذعنا، ما هكذا الظن بك ولا أخبرنا بفضلك عنك يا كريم يا رب، وأنت تعلم ضعفي عن قليل من بلاء الدنيا وعقوباتها وما يجري فيها من المكاره على أهلها، على أن ذلك بلاء ومكروه قليل مكروه يسير بقاؤه قصير مدته، فكيف احتمالي لبلاء الآخرة وجليل وقوع المكاره فيها، وهو بلاء تطول مدته ويدوم مقامه ولا يخفف عن أهله، لأنه لا يكون إلا عن غضبك وانتقامك وسخطك، وهذا ما لا تقوم له السماوات والأرض يا سيدي، فكيف لي وأنا عبدك الضعيف الذليل الحقير المسكين المستكين، يا إلهي وربي وسيدي ومولاي، لأي الأمور إليك أشكو ولما منها أضج وأبكي، لأليم العذاب والشدة أم لطول البلاء ومدته، فلئن صيرتني في العقوبات مع نائك وجمعت بيني وبين أهل بلائك وفرقت بيني وبين أحبائك وأوليائك، فهبني يا إلهي وسيدي ومولاي وربي، صبرت على عذابك فكيف أصبر على فراقك، وهبني صبرت على حر نارك فكيف أصبر عن النظر إلى كرامتك، أم كيف أسكن في النار ورجائي عفوك، فبعزتك يا سيدي ومولاي أقسم صادقا لئن تركتني ناطقا لأضجن إليك بين أهلها ضجيج الآملين،
ولأصرخن إليك صراخ المستصرخين ولأبكين عليك بكاء الفاقدين ولأنادينك أين كنت يا ولي المؤمنين يا غاية آمال العارفين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا حبيب قلوب الصادقين ويا إله العالمين أفتراك سبحانك يا إلهي وبحمدك تسمع فيها صوت عبد مسلم سجن فيها بمخالفتي وذاق طعم عذابها بمعصيته وحبس بين أدباقها بجرمه وجريرته وهو يضج إليك ضجيج مؤمل لرحمتك ويناديك بلسان أهل توحيدك ويتوسل إليك بربوبيتك يا مولاي فكيف يبقى في العذاب وهو يرجو ما سلف من حلمك ورأفتك ورحمتك أم كيف تؤلمه النار وهو يأمل فضلك ورحمتك أم كيف يحرقه لهيبها وأنت تسمع صوته وترى مكانه أم كيف يشتمل عليه زفيرها وأنت تعلم ضعفه أم كيف يتقلقل بين أدباقها وأنت تعلم صدقه أم كيف تزجره زبانيتها وهو يناديك يا رب أم كيف يرجو فضلك في عتقه منها فتتركه فيها هيهات ما ذلك الظن بك ولا المعروف من فضلك ولا مشبه لما عاملت به الموحدين من برك وإحسانك فباليقين أقطع لولا ما حكمت به من تعذيب جاحديك وقضيت به من إخلال معانديك لجعلت النار كلها بردا وسلاما وما كان لأحد فيها مقرا ولا مقاما لكنك تقدست أسماؤك أقسمت أن تملأها من الكافرين من الجنة والناس أجمعين وأن تخلد فيها المعاندين وأن تجل ثناؤك قلت مبتدئا وتطولت بالإنعام متكرما أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون إلهي وسيدي فأسألك بالقدرة التي قدرتها وبالقضية التي حكمتها وحكمتها وغلبت من عليه أجريتها أن تهب لي في هذه الليلة وفي هذه الساعة كل جرم أجرمته وكل ذنب أذنبته وكل قبيح أسررته وكل جهل عملته كتمته أو أعلنته أخفيته أو أزهرته وكل سيئة أمرت بإثباتها الكرام الكاتبين الذين وكلتهم بحفظ ما يكون مني وجعلتهم شهودا علي مع جوارحي وكنت أنت الرقيب علي من ورائهم والشاهد لما خفي عنهم وبرحمتك أخفيت وبفضلك سترت وأن توفر حظي من كل خير أنزلت أو إحسان فضلت
أو بر نشرته أو رزق بسطته أو ذنب تغفره أو خطأ تستره يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا إلهي وسيدي ومولاي ومالك الرزق يا من بيده ناصيتي يا عليما بضري ومسكنتي يا خبيرا بفقري وفاقتي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب أسألك بحقك وقدسك وأعظم صفاتك وأسمائك أن تجعل أوقاتي في الليل والنهار بذكرك معمورا وبخدمتك موصولا وأعمالي عندك مقبولا حتى تكون أعمالي وأورادي كلها وردا واحدا وحالي في خدمتك سرمدا يا سيدي يا من عليه معولي يا من إليه شكوت أحوالي يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب يا ربي يا ربي يا رب قوي على خدمتك جوارحي واشدد على العزيمة جوانحي وهب لي الجد في خشيتك والدوام في الاتصال بخدمتك حتى أسرح إليك في ميادين السابقين وأسرع إليك في المبادرين وأشتاق إلى قربك في المشتاقين وأدنو منك دنو المخلصين وأخافك مخافة الموقنين وأجتمع في جوارك مع المؤمنين اللهم ومن أرادني بسوء فارده ومن كادني فكده واجعلني من أحسن عبيدك نصيبا عندك وأقربهم منزلة منك وأخسهم زلفة لديك فإنه لا ينال ذلك إلا بفضلك وجد لي بجودك واعطف علي بمجدك واحفظني برحمتك واجعل لساني بذكرك لهجا وقلبي بحبك متيما ومن علي بحسن إجابتك وأكلني أثرتي واغفر لي زلتي فإنك قضيت على عبادك بعبادتك وأمرتهم بدعائك وضمنت لهم الإجابة فإليك يا رب نسبت وجهي وإليك يا رب مددت يدي فبعزتك استجب لي دعائي وبلغني مناي ولا تقطع من فضلك رجائي واكفني شر الجن والإنس من أعدائي يا سريع الرضا يا سريع الرضا يا سريع الرضا اغفر لمن لا يملك إلا الدعاء فإنك فعال لما تشاء يا من اسمه دواء وذكره شفاء وطاعته غنى ارحم من رأس ماله الرجاء وسلاحه البكاء يا سامع النقام يا دافع النقام
يا نور المستوحشين في الظلام، يا عالما لا يعلم، صل على محمد وآل محمد وافعل به ما أنت أهله، وصلى الله على رسوله والأئمة الميامين من آله وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. فاتحة. رحم الله من قرأ سورة الفاتحة. There's a request for Surah Fatiha for the following marhumin, the marhumin of tonight's sponsors. Marhum Imdad Ali Khan Jafri, Sayyid Karrar Hussain Zaidi ibn Sayyid Safra Hussain Zaidi, Sharifa Begum binte Fazl Muhammad. Surah Fatiha. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. صلوا على محمد وآل محمد. اللهم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي قصرت عن رؤيته أبصار الناظرين وعجزت عن نعته أوهام الواصفين. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين خاتم النبيين وأبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين الذين ذهب الله عنهم الرجس
وطهرهم تطهيرا. أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق وهو أصدق القائلين. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا. صدق الله العلي العظيم. اللهم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. This is Eisal Thawab Majlis for the Marhumin whose name I recited and Surah Yasin was recited in the beginning of the program. We ask Allah subhanahu wa ta'ala to elevate the status of these Marhumin, give them a place in the Jawar of Masumin alayhimu salatu wassalam. And on the same note, we ask Allah subhanahu wa ta'ala to give sabr and patience to all the family members, even if it's been a while and their wafat has taken place a long time ago, still as a reminder and personality figures which were part of your life for such a long time, and especially if they have left some sort of imprints and effects on you and their legacy is continuing through you, then definitely every time you remember them, it brings back those memories. For tonight's Eisal Thawab Majlis, I chose this ayat from Surah Nuh, ayat number 28. It's a set of ayat where Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam is making dua. And if we want to learn the method of dua, who better to teach us than a Nabi of Allah subhanahu wa ta'ala, a Masoom, a Nabi, and that on top of that, someone who's ulul azm, someone who is amongst those 5 greatest of the Anbiya. And that's one of them, that's Hazrat Nuh. In fact, the first one of all the ulul azm. In fact, he's someone for whom Allah subhanahu wa ta'ala, when he speaks about him, he says, وَسَلَامٌ عَلَى Nuh, that may there be peace upon Nuh. Fil alameen, in all of the universes. When Allah says Salamun ala Idris, Salamun ala Ibrahim, Salamun ala Ismail, he doesn't say the word fil alameen, but only when he speaks about Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam, he says fil alameen, to go ahead and show the importance of this individual and his personality. And so when he speaks and when he makes dua, what is the method that he's adopting? How does he raise his voice, and how and what are the words that he's using? And even when you look into this dua of his, there's also, which is bad dua towards those who are, of course, the kuffar and the disbelievers. So he makes dua about those who are mu'mineen. I think the camera is not sent in the ladies' hall, so please correct that. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. No, not this one. He's fixing it. So when we look at it from that aspect, we look at that how he's including others. The inclusivity of Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam, he makes this dua like this: Rabbi ighfirli, O my Rabb, forgive me. Wale walidayya, and forgive my awlad and my children. And then waliman dakhala bayti mu'minan, and the one who enters my house in the state of iman, that those who are faithful. Walil mu'minina wal mu'minat, amongst them not just mu'minin males, but also mu'minat are mentioned separately. This is the method of dua of Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam. Let me repeat the dua. Rabbi ighfirli, O Allah, forgive me. Now there's a debate as to why a Nabi, a Masoom, is making dua for himself. That too, they can make dua for themselves. But that too, a dua of forgiveness. Forgiveness is in front of what? Guna, sins, ma'asiyat. And when they're Masoom, what's the ma'asiyat? What's the guna? What's the sin? So that's another debate in this dua. That why is he saying Rabbi ighfirli?
Yeah, his children are not masoom, so he can definitely say, wale walidayya, and my children. Waliman dakhala bayti, and those who enter my house in the state of iman, those who are faithful. Walil mu'minin, amongst them are male mu'minin and female mu'minat, all of them included. And then he makes a dua against those who are the kuffar, the wrongdoers. Wala tazid az-zalimina illa tabara. And do not increase the wrongdoers in anything except tabar, except ruins. So nothing should be given to the wrongdoers. Nothing should be increased as far as the wrongdoers are concerned. They should not receive anything from your mercy, O Allah subhanahu wa ta'ala, except further being ruined in what they have been plotting and what they have been doing. So this is the method of dua of Nabi of Allah subhanahu wa ta'ala. When we look at the word tabar, it means khasara, it means loss, it means, halakat. All of these are the meanings of the word tabar, which is used over here in this ayah. So here, Hazrat Nuh has taught us in, method and etiquette of making dua. So when you and I are making dua, we make dua, Shabe Jumah comes, we make dua for our mu'mineen, our marhumeen. It says, include others in your dua. Give generalization to your dua. Generalize it for everyone that is in your circle. Make dua for them and then make dua for yourself. Make dua for your children. Don't forget to say, well, what am I going to make dua for myself? Let me just, and sometimes we might feel that way. I don't need to ask anything for myself. No, don't be amongst those. So Masumin used to do that. There's a difference between the two. When Amir al-Mu'mineen, Imam al-Muttaqeen, Ali ibn Abi Talib alayhi salatu wassalam, or Bibi Fatima Zahra salamullah alayha, when she says that, I heard your father, when Imam Hassan asked her that, why don't you make dua for yourself? She said, I heard your father say, Al-jar thumma dar, ask for your neighbors before you ask for yourself. So there's so many neighbors that I have made dua for that I've run out of time to make dua for myself. But that does not mean they're munkir dua. No, they're just telling you that they prefer others over themselves, because you don't want to be the recipient of the ayat of Quran which says, those, yastakbiruna an ibadati, those who are too arrogant to make dua. No, we don't want to be amongst those who are too arrogant to make dua, that everything that they have is enough. No, sometimes you have to continue to make dua in order to, thank Allah subhanahu wa ta'ala for what He has given to you. So that's one thing. Etiquette of dua is being taught in this ayah. Number two, our eighth Imam, Imam Ali ibn Musa Rada alayhi salatu wasalam, when he was explaining this ayat of Quran, when he talked about explanation of this ayat of Quran, when he says, someone asked him, we understand when he said, Rabbi ighfirli, oh Allah forgive me, wa liwalidayya, my children, wa liman dakhala bayti mu'minan. What does that mean, liman dakhala bayti mu'minan? How many people used to come to the house of Hazrat Nuh that is making such a dua? That explanation will come further, but Imam Rawah says over here that Masjid-e-Kufa was the house of Hazrat Nuh, and whoever entered the masjid is being meant over here. So you think that dua is forever, or was it for a time being? No, there's a ta'asir of that dua that it will continue forever. That Masjid-e-Kufa was the house of Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam, and whoever enters this masjid even today is the recipient of liman dakhala bayti mu'minan. Yes, there's a condition that whoever enters my house in the state of Iman, make sure that you enter the house in the state of Iman. When you are faithful, and in that state, you are now the recipient of the dua of an ulul azm Nabi, Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam. So that is a status which is being given to you. In Karbala, we find that when Sayyidu Shuhada, and even in the kalam of Amir al-Mu'mineen, you find that when Imam would enter into the battlefield, and so these are the words of Imam Hussain, Sayyidu Shuhada in Karbala. He said this. He said, "Inna alladhi la aqtuluhu ara fi sulbihi min ahli al-iman." This is something which you don't find in the kalam of Ghair Ma'soom. Amir al-Mu'mineen said the same thing as well. When he would be combating in the wars, in the battles that he attended many of those battles. And from the beginning, from Badr to Uhud to all of these other battles that Imam took part in,
Majority of the people were killed by Amirul Mu'mineen. But at the same time, he said, I do not strike someone in whose sulb I see someone who would be Sahib Iman. That is the basirat of Ali ibn Abi Talib. What did Imam Hussain said over here? He said, Inna alladhi la aqtuluhu ara fi sulbihi min ahli al-iman. That I do not kill if I see Ahl Iman in the progeny of an individual. If a person comes in front of me waging war, I see that there are in his sulb, in his progeny, there will be people who are Ahl Iman. I spare him because I'd rather have those Ahl Iman come into existence and be part of this faith and this religion. So here we understand the value of Iman, that you're being spared in a battlefield by a Masoom because there exists who? Mu'mineen in your progeny. So that is the status as well. So dua, all of the du'as begin with either Allahumma or Rabbi. Hazrat Nuh chose the word Rabbi. Rabbi khfirli wa li walidayya. Allah forgive me and my children. Prophets with all their efforts. You know, Hazrat Nuh could have asked for anything that he wanted with all his efforts that he had done. And if you read the Surah Nuh, you will find he says, Inni da'awtu qawmi laylan wa nahara. I propagated and I gave da'wat and I invited my people laylan wa nahara, day and night. And he's not bragging about it. He's saying that I did not become lazy when it came to this mission, regardless of how many people turn up. This is one of the big incentives for you, brothers and sisters. Children of all ages, growing up, never give up. Giving up is not, should not be part of your lifestyle. It wasn't part of Hazrat Nuh's lifestyle. Said, Da'awtu qawmi laylan wa nahara. I propagated day and night. With all the atrocities they committed to me, I did not give in. And this is the Turre Imtiyaz, the glory of Hazrat Nuh alayhi salam, that he continued. And he's not bragging about it either. He could have bragged about it, that I built the ark, I propagated Laylan wa Nahara, 950 years of propagation. And of course, no comparison whatsoever. A scholar of Deen, you know, one of many of our great Maraji, you know, they tend to live a very lengthy life. You know, they're in their 80s and 90s easily, and some of them are actually in their hundreds right now. So two of the current present Maraji are actually over 100 years old. So you have Ayatollah Wahid Khurasani. He was born in 1921. He turned 100 this year. And you have Ayatollah Safi Gulpaigani. He was born in the year 1919. Excuse me. So you're saying my children, my parents. My Oh, parents. I'm sorry. Maaf. Awesome. Sallu ala Muhammad wa ala Muhammad. So he mentioned that. So I'll get back to the translation. Brother corrected my translation. When I said walidayya, he's actually referring to his father and his parents, and I was translating as children. So my mistake on that. Thank you very much. Rabbi ighfirli wa li walidayya. Oh, forgive me and my parents. So he's making dua for his parents. So I was mentioning that two of the Maraji are actually over 100 years old. Those two I just mentioned. One is Wahid Khurasani and one is Safi Gulpaigani. Many of them are in their 90s. Ayatollah Sistani is in 90s. You know, Ayatollah Nasr Makarim Shirazi in his 90s. Ayatollah Shubairi Zanjani is in 90s. Many of them are in their 80s. So they live a long life, mashallah. Ayatollah Hui, you know, was well in his 90s. And similarly, Imam Khomeini, for example, you go back to Ayatollah Hakim, Ayatollah Burujardi, and many of these Maraji, present contemporaries, they lived to be a very long life. When they lived a very, very long life, go ahead and take out the portion of their propagation. How long did they propagate for? Let's say they started propagating when they were 25 years old. Well,
They finished their studies and they started propagating 25 years. Now he's 100, he's been propagating for 75 years. कितना बड़ा तीर मार ले इंसान 70 साल से ज़्यादा उसकी propagation नहीं. Hazrat Nuh propagated for 950 years. I, as a student, for example, is still a talib ilm. If I'm speaking for the past 15 years, I might start bragging about it. You know, I've done this, I've spoken in that country, I've spoken in this country, I've done this, I've written these books, all of my website is there, and you'll find all of my works there and all that I have produced. And we've done this, and start bragging. And we want credit for that as well. And we're willing to trade for that if there's any financial gains associated with it. Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam, he's asking for nothing from Allah subhanahu wa ta'ala. And that is the difference between the propagation of Hazrat Nuh and the propagation from someone else for that matter. So here, he's not asking for the smallest of the compensation for what he has done. So 4 things that I want to mention here in this dua of Hazrat Nuh. He said, "Oh my Lord, forgive me." Why is he asking for his own forgiveness? That's the question. His own forgiveness, when he's asking for over here, does that mean he committed sins? No, he's ma'asum. And he's not just if there are categories of ma'asumeen, he's at the category of ulul azm, the top 5. That's the highest tier. You don't get anything better than that. So why is he saying, Rabbi ighfirli wa li walidayya? Oh Allah, forgive me and my parents. Forgiveness for himself, for his parents, we understand. For himself, what does that mean? Sometimes it is mentioned that, of course, they didn't commit any sins. But what could it be is that sometimes, tarke awla, that means an action which is, chosen over probably not the best of the choices. So you're driving somewhere and you have 2 different options to take this route or that route. I'm just giving an example. You choose one of the 2 for whatever reason, or any other option that you may have had. And when you had options to choose from, you choose the lesser of the good. These days we hear this a lot, lesser of the 2 evils, right? When you're picking a candidate, you say, well, pick this one because he's lesser of the 2 evils. Both are evil, or all 3 are evil, or all 4 are evil. But yeah, this one is the lesser of the evil. You hear that? So that's called tarki awla, that you choose a lesser option. That is possible for even a ma'asum, that they chose an option which was, available for them, or they chose a different option where they could have chosen a better option. This is not a sin. This is called tarki awla, and that is possible and does not intervene with the ismat of a ma'asum. So that's as far as his dua, Rabbi ighfirli, oh my Lord, forgive me. Wali walidayya, secondly, for his parents. For what? He's asking for dua for his parents for encouragement. All the zahma, all the difficulty, all the things that they faced in their lives, jitni unhone zahmatein uthai hain mujhko raise karne mein, I'm asking dua, oh Allah subhanahu wa ta'ala, forgive them for having done such a difficult job of raising me, for example. That's the dua that we all make for our parents, for example, that whatever I am today is because of my parents. If it wasn't for their dua, none of this would have been achieved. If it wasn't for their continuous prayers and encouragement goes a long way. It could change and affect your careers. Someone who wants to become something and parents are not on board with it, and they still go with it. They might achieve it, but parents may not have been on board with it. So this person always has this guilt that I went against the khahish and the desire of my parents. So Hazrat Nuh is making dua for wali walidayya, his parents, because of the encouragement, because of all the difficulties that they had gone. Thirdly, everyone who brought iman onto him. You know how many people brought iman onto Hazrat Nuh? Some 80 people. 950 years of tabligh, 80 people bring iman on Hazrat Nuh alayhi salam. And how quickly we give up when we have only worked for 10 years and 15 years and 20 years and 40 years and maybe 70 years, and we give up. They said, I give up with this people. I don't think I can do anything with these people. No, perseverance. وَمَا عَلَيْنَا إِلَّا. Our duty is only to go ahead and do iblagh.
Allah subhanahu wa ta'ala will do the rest. Even when it came to the Holy Prophet, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, Allah said what? Allah said that, O Prophet, إِنَّكَ لَا تَهْدِي مَنْ أَحْبَبْتَ وَلَكِنَّ اللَّهَ يَهْدِي. You do not guide whomever you wish. Allah subhanahu wa ta'ala is the one who guides whomever he wishes. So this is as far as Hazrat Nuh, including others. And fourthly, all mankind who brought Iman onto all of the prophets and all of the Anbiya. So this is the way of making dua and seeking bara'at from those who are zalimeen. وَلَا تَزِلُ الظَّالِمِينَ إِلَّا تَبَارًا. So I've spoken a great deal about Hazrat Nuh alayhi salatu wasalam, that he's Ulul Azm Nabi. 29 times he's mentioned in Quran, 43 times, 29 surahs in which he's mentioned, 43 times he's been discussed in Quran. His name is not Nuh, his name is mentioned in Riwayat as Abdul Ghaffar, Abdul Malik, or Abdul Ala. But Nuh was the title of course, his long, Nawha that he did and Girya that he did because of the long, propagation of 950 years. They're mentioned that the three children, Ham, Sam, wa Yafith, and it is believed that these are the three ethnicities, the originals that you find in the world today. That Ham, from him, Hami are those who are in Africa. From Sam, Sami are those who are in Middle East, and Yafith are those who are in China. So these are the three different ethnicities that you find that are from the children of Hazrat Nuh alayhi salatu. He also had another son by the name Kana'an. He's the one who went against the wish of the father, and of course he was drowned. And for him, those ayat of Quran that were revealed when Hazrat Nuh was making dua, he said, Ya bunayya irkam ma'ana wala takun ma'al kafirin. Oh my son, board the ship, come on board, and don't be amongst those who are kafirin. He said, Qala sa'awi ila jabalin, I will climb onto the this mountain, and it will protect me. What's about to come? If flood, I'll climb onto the mountain. Flood will not do anything to me. And so he says, Qala la asima al-yawma min amrillah. Today, nothing will save you. Nothing will save you. Flood will come, and even it'll reach the top of the mountains, because that's the hukm of Allah subhanahu wa ta'ala. If anything that can save you is the rahmat of Allah subhanahu wa ta'ala. Illa man rahim. Allah will save whomever he wants to. So the best option for you right now is available is to get on board. Get on the ship. وَحَالَ بَيْنَهُمَ الْمَوْجِ فَكَانَ مِنَ الْمُغْرَقِينَ. And while they were speaking, a big wave came between Hazrat Nuh and Kana'an, his son. And of course, he was drowned, and he was amongst those who were going to drown anyway. So Nuh was known for his patience. He was known for his gratefulness. Allah mentions the dua of Hazrat Nuh, that he's making dua for himself, that he's asking dua for his parents, and he's making dua for the people and his followers and his children as well. We find that the greatness of this Ulul Azm Nabi, with all the greatness that he has, he's Abul Bashar al-Thani. Hazrat Adam is Abul Bashar al-Awwal, Hazrat Nuh is Abul Bashar al-Thani, because when all of the mankind was destroyed, Hazrat Nuh's ship and the ark is the one which saved those people, and from them is Bani Naw Adam. The children of Adam now are from the progeny of Hazrat Nuh. So therefore, that's the reason he's called Abul Bashar al-Thani. Now with that said, with the status that he has, he's still not shying away from making dua for his parents. That tells you that regardless of what your status may be in the world, regardless of what you become in the world, become a king, become a president, become a man of post, a person with ranks, whatever the case may be with you when it comes to parents, you belong right there on their feet. And that's why a great deal of respect is being shown by a Nabi who's ma'asum toward his parents. Wale walidayya. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad. Sixth Imam said, Adna al-uquq
أدنى العقوق أف ولو علم الله تعالى شيئا أهون من أف لنهى عنه. He says the smallest and the minimum disobedience to parents is saying oof to them. Minimum disobedience. Now imagine what kind of disobediences we have done to our parents. He said minimum is saying oof. And we probably say this oof 10 times a day or even more, those whose parents are still alive, especially when you're kids, when you're younger and when you're growing up, because you get frustrated very quickly with them. He says, adnal, the smallest, adnal uquq, the smallest, the minimum disobedience is oof. And if Allah, now the translation, difficult to translate this, it says, if Allah knew, of course Allah knows everything, but if there was a word smaller than that, Allah would have used that word instead of oof. But nothing is smaller than the word oof. So from that aspect, we understand the respect as far as the parents are concerned. So Prophet of Islam, the noble Prophet, Hazrat Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam, when he spoke about parents and their respect, and then he exclusively spoke about mothers. I want to say a few words about mothers as well. He said, dua of a mother removes all the veils. You just recited dua kumel. One of the things that Imam mentions is dua is Allahumma ighfir li ad-dunub allati tahbisu ad-du'a. Allah, forgive those sins which become obstacle in dua reaching you. Rasulullah said what? He said the dua which is made by a mother in haqq of her children removes that veil as well. The obstacles that are causing from this dua to reach Allah subhanahu wa ta'ala, mother's kafar or mother's expiation or mother's letting go can remove that veil. I'm sure you've heard this story many times, that there was a person, a young man who was on his deathbed, but he was not dying. His nafs was stuck and he was in the state. Rasulullah was called. He came up and he spoke to this man, said to him, repeat the shahadatain. He repeated the shahadatain. Still he was not, leaving. He was not dying. So Rasulullah said, when he realized that, even because usually if the nafs is stuck, it is due to the fact that, they haven't read the shahadatain. So let's try something else. Rasulullah said, is his mother here? Someone said, yeah, mother's right there. And Rasulullah right away asked, have you been, angry with your son? She said, yeah, I haven't spoken to him in a while because of what he did to me. Rasulullah said, if you don't forgive him, he will remain like this. It is because of your anger and your dissatisfaction that his soul is still stuck and he's not leaving this world. She said, but what he has done to me is unforgivable. There are certain things. I've heard parents say this to me. Believe it or not, I've heard parents say this to me while they're alive, their children are alive. I don't want anything to do with my children. Right in this lifetime, they're saying, I don't want anything to do with my children. With what they have done, how they have treated me. Let me remind them of this story. While they have done the biggest of the crimes and the sins against you. But if you leave this world, them being in the state where you're not satisfied with them, then this will happen to the children. So you don't want them to be suffering like this. Rasulullah said, forgive him. Otherwise, if he dies in this state, he will die eventually. If he dies in this state, it's very difficult. She said, no, I can't forgive him. Rasulullah said, okay, gather some fire. Let's throw him into that fire. She said, no, don't burn him. He's my son after all. Rasulullah said, if you don't forgive him, he'll burn over there. When she heard that, she said, I forgive him. The moment she forgave, the moment was the moment when his soul and his nafs went away and he died peacefully. To mention the fact that dua of a mother will go ahead and open up all of these knots that are bothering, that are troublesome
There are even obstacles in the acceptance of other du'as, as Amir al-Mu'mineen has mentioned. Allah said, or Prophet said, the one who visits the grave of his parents every Friday night. This is the night and tomorrow's day. If you have the opportunity, visit. If your parents are buried over here, visit them. Whoever visits the parents on every Friday night, his sins will be forgiven and be counted amongst the virtues. Don't take these riwayat for granted. Saying, how is it possible with all the amount of sins that I have committed? All I have to do is visit my parents' graveyard or grave, and that's it. You see, there are asar when you visit the grave of your father or your mother. When you go over there, the ta'asir of visiting will change your heart. So while you might be under amount of sins, but the moment you visit their grave, that moment could be changed and you leaving and relinquishing all of these troubles that you have. So yeah, there is ta'asir and there are effects of visiting the grave of your parents. Allah will not look at 4 types of people on the day of judgment, and his rahmat will not reach these individuals. Who are these? Number 1, disowned by the parents. Those who've been disowned by the parents, Allah subhanahu wa ta'ala will not even bother to look at them. وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ, as the ayat of Quran says. لَا يُكَلِّمُهُمْ, Allah will not speak. وَلَا يَنْظُرُ إِلَيْهِمْ, and he won't look at them. Amongst those is the one who's been disowned by the parents. So do anything that you want, but don't be amongst those who have been disowned by the parents in your hayat, because Allah's rahmat will stay away from you. Number 2, he said, one who brags and boasts. Number 3, the one who denies the qada and the qadar, and the drunkard. These are the 4 people. Number 1 is the one who's disowned by the parents. So there are, of course, effects of this disobedience. What happens of this disobedience? Riwayah says our 10th Imam, Imam Ali Naqi alayhi salatu wasalam, whose wiladat is coming up in a few days, and Sunday inshallah will be the jashan for the wiladat of Imam, 10th Imam. Make sure that you attend that jashan. It says, Al-uququ yu'qibul qilla wa yu'addi ila dhillah. Abandoning kindness to parents leads to deprivation and disgrace. Deprivation in this world and disgrace in the hereafter. You'll be deprived of the favors and the ni'mat of Allah subhanahu wa ta'ala, maddi and ma'navi, and the disgrace and the dhillat that you will face on the day of judgment. Sheikh Rajab Ali Khayyat, he was a mystic, and he said any mysticism which takes you away from the love of Ahlul Bayt or obedience of Ahlul Bayt, that mysticism has no value. So he lived a very simple life. There was a friend of his whom he is known for 20 years, but he would not let him attend his lectures, let him come into his gathering. When that person asked him, why don't you let me attend? He said to him, make sure that your parents are razi with you before you come to my lectures over here. Somehow he knew that his parents are not razi with him. Parents are not satisfied with him. That's why a shair said, Khudara parast wa pidarra satai wali jan bi qurban madar namoy. Worship Allah and praise your father. Khudara satai wali jan bi qurban madar namoy. But when it comes to your mother, even go ahead and sacrifice your life for her. Worship God. Praise your father. But when it comes to mother, go ahead and sacrifice your life. May my life be ransom for you. That's how you should be when it comes to, I know I'm running out of my time. I want to mention one last thing, things that will take you to Jannah. 3 things I'll just mention, and inshallah, Rabb the Masayib, I'll end quickly. Number 1, real love with Allah and his apostle and Ahlul Bayt. قُلْ إِن كُنْتُمْ تُحِبُّونَ اللَّهَ فَاتَّبِعُونِ. Ayat of Quran says, if you say that you love me, love Allah, fattabi'uni, then follow my steps. Prophet said that. If you love Allah, then follow my steps. And following Rasulullah is actually following Ahlul Bayt. Similarly, when your father, you say, I love my father, but you don't obey him, then what is it? Is it real love? He said, well, he doesn't even obey me. I ask him for something, he doesn't do that for me. What kind of love would it be that is without the obedience? Number 2, relinquishing your desires. Amma
Man khafa maqama rabbihi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. The one who fears Allah, restrains his soul from hawa wa havas, paradise is their dwelling. Someone came to a man and said, we always smell very good. How much do you spend on your perfumes? He said, on the contrary, I apply najasat or dirt on my body in order to repel my desires. But what you smell from me is fragrance. It turns out to be fragrance. That is how Allah subhanahu wa ta'ala does it and converts it. I'm applying on my body that which has a bad smell so that nobody is attracted to me. And I don't have to fall prey of my desires. But turns out that Allah subhanahu wa ta'ala has converted that bad smell into fragrance that you are coming up to me and asking. So this is how you destroy and kill your desires. To build a masjid, it's a man bana masjidan yabtaghi bihi wajh Allah bana Allahu lahu mithlahu fil jannah. Whoever builds a mosque and it's only for the sake of Allah subhanahu wa ta'ala, Allah builds a house for that person in the day of judgment in paradise. So one of the ways of attaining paradise is go ahead and build a mosque, is to go ahead and become partners in building this mosque, because on the day of judgment, all of the mosques will be raised in Qayamat. And when the mosques are raised, those who built it will be raised with that as well, and they will find a place in paradise. And lastly, it says serving your parents will get you paradise. It says al-walidu awsatu abwab al-jannah fa in shi'ta fa'adhi dhalik al-bab aw ihfazhu. He says walid is one of the abwab of Jannah, one of the doors of paradise. You can either protect this or you can either destroy this door. See, what do you want to do with this door? Yes, there was a father in Karbala as well. The father who was there with his children, but of course, this father was majboor in a sense that he had to send his kids to the battlefield. When it would be the time of Ali Akbar to come and ask his father, that father would go ahead and give the permission. When it was the turn from other children from his family, he would go ahead and give this permission. What kind of father is this? What kind of fathers and mothers do we have in Karbala that they're easily giving their children toward this halakat? Because this is not halakat, but this is actually shahadat, which is above and beyond. They're preferring themselves, rather they're preferring others over themselves. And that is the isar that is being looked. Imam Hussein gave the biggest example of isar when he went ahead with this battlefield. When Imam was martyred, Imam Zainul Abidin was asked about his father's heroics. Some people were calling it heroics, and some people were taunting Imam Zainul Abidin. They said to him that how khasara, how your father died, and how it's a loss, and how they were humiliated, and all these words. Imam Zainul Abidin responded by saying that if it is for the sake of the deen, then hundreds of Hussein be qurban over that. If the deen of Allah is safeguarded, then my brother's head is presented. If the deen of Allah will be safeguarded, then my uncle, my chacha, Hazrat Abbas, both of his arms are given. And if this deen, its baqa is in the shahadat, then even the veils of my ladies, the veils of my aunts, the veils of my sisters, the veils of my mothers, it is given for the sake of Islam. Ala lanatullah al-qawm al-zalimin. Wa sayalamu alladhina zalamu ayya munqalibin yanqalibun. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. बार अल्लाह हमारी इस बात कबूल फरमा, हम गुनाहगार हमारा गुनाह दरगुजर फरमा, हमें अहले बैत अलैहिस्सलाम के नक्शे कदम चलने की तौफीक अता फरमा, हमें उनकी तालीमात पर अमल करने की तौफीक अता फरमा, हमारे इमाम की ज़ुहूर में ताजील फरमा, हमें उनके आवान और सार में शुमार कर। रब्बना तक़ब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। एक दफ़ा सूरह फातिहा की तिलावत करके इन मरहूमीन की रूह को इसाल कर दें। मरहूम इमदाद अली खान जाफरी, सैयद करार हुसैन जैदी इब्न सैयद सरफराज हुसैन जैदी, शरीफा बेगम बिन्ते फजल मोहम्मद। सूरह फातिहा। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن علي ولي الله. أشهد أن علي حجة الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. حي على خير العمل. حي على خير العمل. الله أكبر الله أكبر. لا
أشهد أن عليا ولي الله، أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح، حي على خير العمل، حي على خير العمل. قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي العظيم وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. حول الله وقوته يقوم ويقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بارك الله ربي. الله أكبر. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. حول الله وقوته يقول ويقعد. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي العظيم وبحمده. سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله، سبحان ربي الأعلى وبحمده. يا ربي ارحم ربك الطيب. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد.
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. الحمد لله الذي أذهب الليل مظلما بقدرته وجاء بالنهار مبصرا برحمته وكساني ضياءه وأنا في نعمته. اللهم فكما أبقيتني له فأبقني لأمثاله. وصل على النبي محمد وآله ولا ترجعني فيه وفي غيره من الليالي والأيام بارتكاب المحارم واكتساب المآثم. وارزقني خيره وخير ما فيه وخير ما بعده. واصرف عني شره وشر ما فيه وشر ما بعده. اللهم إني بذمة الإسلام أتوسل إليك وبحرمة القرآن أعتمد عليك وبمحمد المصطفى صلى الله عليه وآله أستشفع لديك. فاعرف اللهم ذمتي التي رجوت بها قضاء حاجتي يا أرحم الراحمين. اللهم اقضي لي في الخميس خمسا لا يتسع لها إلا كرمك ولا يطيقها إلا نعمك. سلامة أقوى بها على طاعتك وعبادة أستحق بها جزيل محبوبتك وسعة بالحلال من الرزق الحلال. وتؤمنني في مواقف الخوف بأمنك وتجعلني من طوارئ الهموم والغموم في حصنك. وصل على محمد وآل محمد واجعل توسلي به شافعا يوم القيامة نافعا إنك أنت أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد. We offer prayer salam for the India.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن عليا ولي الله. أشهد أن عليا حجة الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح حي على خير العمل حي على خير العمل. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. صلاة العشاء. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سبحان الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. بحول الله وقوته يقوم ويقعد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ذلك الله ربي. اللهم صل على محمد وآل محمد. ربي أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم صل على محمد وآل محمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد. الله أكبر. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده. الله أكبر. الحمد لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وآل محمد. بحول الله وقوته يقوم ويقعد. الله أكبر.
سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر بحول الله وقوته يقوم ويقعد الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي العظيم وبحمده سمع الله لمن حمده الله أكبر سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده الله أكبر أستغفر الله ربي وأتوب إليه سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان ربي الأعلى وبحمده يا لطيف ارحم عبدك الطيب الله أكبر الحمد لله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وآل محمد السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله أكبر الله أكبر الله أكبر اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على اللهم انه ليس لي الاموال بموضعين وانما اقبله بخطرات تخطر ولا خلفي تاجر في طلب المعتمد فانا فيما انا طالب كالحيوان لا ادري في سهل وفي جبال أم في أرض أم في سماء أم في بر أم في بحر وعلى يدينا مختلفان وقد علمت أن علمه عندك وأسراره بيدك وأنت الذي تقسمه بلطفك وتسببه برحمتك اللهم صل على محمد وآله واجعل يا ربي رزقك واسعا ومصدره سهلا ومخرجه قريبا ولا تعذبني بطلب ما تقدر لي فيه رزقا فانك غني عن عذابي وانا فقير الى رحمتك فصل على